Akhatvei channa, 41 Chandel Chavang Sports 2020, tuni nikho a pan thei ta dinga damna hinkho eipeu Pa Pathen avelin thangvahna ipeuvin, hiche toh kilhonin tua hi phat chomcha flag hondohna, flag khaidohna program iman diu ahin, jaumtah tunia dinga guest a ana kikou ho, Pu Chief Guest ahin, Functional President ahin, chule Chief Host ahin, amaho jong ilah uva ahung lhah thei jeh uvin achung uva kipa thu isei uvin, tuin flag hoisting ibol masang uvin, Pathen vahchoina la khat ana ngai u hitin, artist langa kona nungah Ngainu, ama lasa dingin kahin kouve. Koi hi jing jongle, koi hi jing jongle song chunga insa ho vang chu mi lungthim pha hi ama chu. Upi hoi le Kuki khu jing jongle, sita lou hil ding a insa chu. Pakai Christa chu tonsot inpi ahi, ama a um jing jing nahi na em, o sopi. Pakai kingai jing te ho chu, tonsot hinna anei ding ahi. Pakai kingai jing te ho chu, tonsot hinna anei ding ahi. Tua hi program u abanchalna inei diu ahitan, tua hi flag khaidohna program hung hi ding ahitan, tuni opening ceremony chief guest a ipanpi diu, Pu T Seithang Haokip, Honorable MDC 24, 18 Songjang constituency ahin, lungset tah in Pu Chief Guest in hiche flag hi nahung khaidoh piu le chun kipa um inte. Tuni Pakai kum, kum 2020, November 16, the first 41 Chandel Chavang Gorset Sport thensona le hondohna kahin nei tan ahi. Pa Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kipa um e. Jaumtah guest ho touna mun hin lopi dingin kitem uvin. Khosunga um houbung upa Pu Lhunthang in Pathen henga taona eihung neipiu le kipa um inte. Pathen lungsetna ichan nau toh kilhon hin, mipi jouse Pathen jana naboncha kun le kin taona khat ning kate. Ngailutna le lungsetna dimset, vana um ka Pau, hingjing lei le van Pathen. Nachate ho nalungsetna nangailutna ho hi ivet a ahile, hitobang Chavang Gorset Sport kibolna dinga lamkaite ho phat bula kipe a nan manchah a, pentui a kisun hihen lang, kampao a kisei hijongle, phat le nikho ahung kitol, ahung kitol in, tuni nikho 26, tarik 26 chenna, manin puilut lou chun tun jong hiti lai ahin, tuna Chief Guest a ipanpi u, Guest of Honour, Functional President, chule mipi ho ahin. Jet le vei a u le nao, club lamkai ho ahiuvin. Hiti chun, gari a kakitol nau hihen lang, keng lama kache nau hijongle, nangma in man hin pui u chun. Tun jong amun le ajang nei losah uva. Phat te ho pen thei ta dinga. Pen thei a phat pha le hun pha nei musah thei jal uvin. Hallelujah tin namin loupi sangtah in kan thangvah in kahi. Pakai, hiche toh kilhon a. Tua jong, hiche ka promo hung kichai jongle, nilhah ahin, ahung lhung ding hapta kal nung sunga kahung kimanchat na ding uva ahin. Mihem themna le chihna in imacha lolhing thei um talou jeh in, nangma in lamkai, Bible, pipu ho, nangma hin mangcha in lang. Akikhom mipi ho jouse nei mangcha uvin lang. Aphat sung kah uva hi boina hahsatna umlou hel a damsel a. Phat te ho kachai theina ding uvin, phat ho kapeh u toh kilhon a, nangma panpina le kithopina kan ngai a jeh a hi. Huhhingpu Jesu min theng pen in ka Pathen henga kahung taovin kahi. Hilanga registration kibol nailou, admission kibol nailou ho jouse, tu le tua nahung kibol diuvin, avelin hetsahna hung kinei in ahi. Registration kibol nailou jousen, lungset tah a hilanga hi registration kibol doh diuvin, avel velin hetsahna hung kinei in ahi. T3, KMT, Sihao, B na. Group A, one a chu KMT Sihao C, anina a T Phaicham, athumna a Hingsi, alina Longja. Group B, akhatna PMT Lonpi, anina S Lamphei, athumna KMT Sihao A, alina N Gamnom NMT. Group C a, khatna NSYC New Songjang, anina KMYC A, athumna TS Lairang, alina Chahkap. Group D a, akhatna PMT Lonpi A, anina Osida B, athumna KMT Sihao B, alina Emergency 9. Group E, akhatna Osida A, anina L Bongjoy, athumna SKL Selon, alina Khangbro. Group F a, akhatna TMT Charjang, anina K Molnom, athumna Upijang. Group G a, khatna Tolbung, nina Khengjoy, athumna Bongsanglen. Group H a, akhatna KMYC B, nina NMT Charjang, athumna Saya. Amaho chu hi ve na. Tohna chu na la lou pa. Anle B, PMT Lonpi, S Lamphei, KMT Sihao A, N Gamnom NMT. PMT chu B ham tol si chu. PMT Lonpi a B, B, B. B pa chu na. Ka chu, thuma mo chu na. Ijat ngai ding nau. Thuma mo chu ni kai ding. Group ra chu ni kai. Group na ni kai so le na. Pan le jing ni break di hin, ahivanga, oi kha lom lom a le. Nan het them diu 6:30, 7 chi kikah chu pat tete di na. Minute hi, minute toh fixture hi jo leng khom, opening ceremony le na, stage chung kiphot di na, minute toh fixture jing a kichim si na. Opening ceremony, abong ka khong ka kan phon toh te o. Entry form kisim nailou jouse le. Ngaiso te vo chi, ngaiso te vo. Nailou jouse. Tun hung bol doh uvin lang, entry form kila nailou hon jong hung kila uvin lang. Hiche declaration um ahin, rule and regulation abon a hung soh kei ahin na. Lungset tah a chi kila nailou hon hung kila uvin. Entry form kila nai. Hung diu ahitan, amaho ahung hung teng le, stage lam ahin jot teng u le, mipite ho ding u hitin, khut beng u tin, atou chan u chu, khoi ni behpi diu va, hetsahna kin nei e. Tuni lha a, jinja guna ina neipi u, Chief Guest Pu T. Seithang Haokip, Hornbill MDC, 18 Songjang ADCC. Guest of Honor, Pu Jamlet Khongsai, Social Worker. Functional President, Pu Limkhojam Haokip, Hornbill MDC 24, Tolbung ADCC. Chief Host, Pu Ngamkholun Haokip, Chairman KCA Khengjoi. Kipa umin, jinja um hon, atounau ana kilo tauvin, tun mipite ho jouse, itou soh thei u ahitai. Program kipatna chu bol tau hitin, tun opening prayer, Head Deacon Sehao Baptist Church hung tin, chujou tengle ina kiginpi diuvin, welcome and keynote address, Chairman Organization Committee hung hintin, abana chu aphat dungjuiyin ana phong kit tau hitin, tun program ipatna ding uvin, Head Deacon Sehao Baptist Church pu chu ikou tauve, taona nei dingin. Pakai hatchungnung pen, nangman nachate ho neilungsetna ho hi kidang pehsen pa. Vannoi boihelna hahsat lang mun chom chom a thil mantam jongle, tuchung che chavang sport, hitobang nikho ho hi Pakai tulai jong, genthei te dinga phat hile phat pha neipeh na chung uva, phat masa namin loupi sangtah kahin thangvah in kahi. Pakai Pathen, tulai jong, Lhagao Theng in nangman eipanpi uvin lang kalah uva ahi. Leiset a Pakai mihemte dinga, nangma loupina kaphondoh jing uva, nangma tahsan a hinkho kaman thei diuvin jong, mihemte lungthim jouse Lhagao vin nahin toh ding katao kit in ahi. Kaphat sung u, isuboi thei u, isuno thei u, lhemna jat chom chom, ahiloule Pakai thilse jat chom chom ho nangman dalhahpi uva, phat hi kipeh a pat jo chan geiya, Lhagao Theng a nangman eiumpi diuvin tin, nakhut a lhang ra chang ahi. Hatchungnung ka Pakai Jesu mina Pa Pathen nakoma katao ahi. Amen. Tuni nilhah chana phat pha le phat ho eipeh u Pa Pathen chu thangvahna eipeh masa uvin ahi. Chule, adeh a tunia guest a hung panpiu, chief guest ahin, guest of honor ahin, chule functional president ahin, chule chief host ahin. Amaho chung cheh a, amichang cheh in hin phong te jongle, achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Chule abana, akho akho a Youth Club hung kalson te ho jouse, itoh diu, itham diu, khoh tahtah in dalhan uva, gamsung ngailutna jal a nahung kalson thei jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, tu chunga Chavang Sport kibol lona hi ipi ham ti hi, tunia mipite ho het ding kaphongdoh nom in ahi. Gal le tol jeh a, gamsung le lhangsung hi, lungmong a kiam thei talou ahi. Hia chu tunia Chandel District pumpi hi, ipi tile, gamsung mi kikhom khom a, ipi tile, kilungset tah a hinkho akimang thei dem ti hi, lamkai pipu hon ahung kigel a, tunia Chandel District, 41 Chandel District pumpi hi, ipi jongle, Sehao khomun a hin, kisuhelna khat, kimutona, ibol diu ahi ti hi, lamkai hon ahung kigel a tunia hi, hiche program hi hung kisem ahi ti hi, amasa mipite hon ihet diuvin kahin tem kit in ahi. Chule, tunia, guest lang hihen lang, club lang hijongle, ahiloule, artist lang hijongle, abana, judge lang, referee lang hijongle, akoi koi hijongle, lhunkim ni ahi jeh a chu, gamla tah hing uva, abang hi, tu tah a hi, an kihon nailou jong um maithei, an ne nailou um maithei, tuni tu tah a hi lamkai hon jong an jong kine nailou, chule guest hon jong ne nailou ahi, artist hon jong ne nailou ahi, koimacha an ne nailou ahi. Hichu ipi ham tile, gamla tah hing jeh uva chu, ima jouse hi, isuhtoh kah hi, phat jouse jong kichai a. Ipi jongle hahsatna jouse chu ithoh hamham u jiuvin. Mipite ho jouse kahin tem kit in ahi. Hichun, tunin, Youth Club te ho, chule, akho kho a hung kalson, lamkai te ho ahin, guest ho ahin, Ngaidam kahin thum uve, lamkaite hon. Keiho kalhinlel nau tamtam jongle ngaidam neipe diuvin kahin thum kit in ahi. Ipi jongle welcome address hen lang ipi jongle kan phunna chun kasei khel a le kingaidam u hite, kakipah e. Tun abanin nachal u hitin, special number, the first 41 Chandel Chavang Sports 2020 theme song. Alapi chu artist ho a konin ana ngailha tau hite. Lapi ina sah masang uvin, themcha hiche lapi kisemdol kahin seidoh nomin. Amasapen tah in Pu Chief Guest, chule Pu Functional President, Pu Guest of Honour, chule artist ho jouse le hiche committee, Sports Committee lamkai ho jouse, Pakai Jesu minin kangailutna salam kahin pe masa uvin ahi. Committee ho a konin phat chomcha naicha khat na hiche eiho lhanga dinga hitobang sports lenpen kimanna amasapen ahi ding toh kilhonin, lapi ngaichatna, hetsahna ihin nei u toh kilhonin, kei jong mol lheh jongleng, kapenna gam le hiche gam, ilhang gam hi ngailutna jalin theitop soh chun kahung pangin, ahin mihing hina a chun lhinna ima kinei pon, hijongle naote ho jong hi, iti sei ding ham, amaho jong phat nei behseh lou hijongle, hiche la hi nasah teitei diu ahi tia chu kana boipi jing ahin. Ala thum dan hi themcha kaga tahlah nom aume. Khatvei channa Chandel District Chavang Sport kiti ahung lhung tai, Sehao Vangkholen tola atin ahi. Ajeh chu akisah tengle ihet them lou ding jeh uva chu kahin seitho ding ahin. Chule jet le vei a kona ngailut pheiphung hin sonkhom min na, ateh akhang, somai agom khom tai. Tunin nu le pa, nungah gollhang ibonchauvin ikigom khom tauvin ahi. Hijeh chun chullouvin kithang jing hen. Hiche sports hi eitin hung ging jing hen tina a chullouvin kithang jing hen kati ahi. Mol louvin pah jing hen lang, igam khantouna bul hung hi jing tahen. Khantouna jat chom chom tampi pohlutna hung hi tahen ti hi ahin ahi. Chukit le kilungkhatna kol ninou soh jing hen. Kilungtona kol ninou soh jing hen. Kilungkhat tah le kilungtona kol ni jong soh jing hen ti hi ana hin ahi. Chule anjou le ahin sah kon u le, ja um tah pu, hiche committee a pu chairman, secretary, chule advisor, committee ho sese neidinpi diu kadeisah in ahi. Ipi jeh a kadeisah ham tile, hilai ja hin verse 2 na ahin, bul lun lai, bul lun lai cheng, damsot jing hen lang, chungmangpan avan chihna nasao hen atin ahi na. Hiche chun tua lamkai ho hen, khonunga hung lamkai ding ho hijongle, Pathen in avan chihna umpiu hen lang, vaihom themna, lamkai themna piu hen lang, dam jong damsot u hen ti hi ahi e. Hichun, ma bang hin lhut u ti hi, nalunggel u nangaito u hi, hin lhut teitei uvin khangthah khangnou te dingin, namtin chitin te ho jouse ma-anga, hiche lhanggam mi, ahiloule hiche kho mi, hiche gamkai mi hi, hichan apha tauve ti hettheina dinga, ahin lhut theina diuva hi vangbohna ahi e. Chule achaina hin, hung un gol le pai te ho, selung kitoh in, selung kitoh in setuinu bang lungkhom dildil u te chu. Tunin u le nao te ho, jing nikho a pat a kichep ihin pat diu ahitai. Ihet them lou hi, tulai in igamsung uva deilou tamtah chu, mun chom chom a, mun chom chom a hin, mi chom chom dan in ina kimu jiuvin, ilou theh theh hin kinahna, kihet them louna ina nei jiuvin, chuchu ibol lou diuva, sehtui banga ilunkhom theina diuva, deisah ahi ti hi Pakai jal a iga kitepnau hintin, naote ho changin, ahin sah sungin Pu Chairman, Secretary, chule Advisor le member ho lungset tah in neihung dinpi diuvin Pakai min in temna kahin nei e. Khatvei channa Chandel District, Chavang Sports. kithang jing hen, mol louvin pha jing hen lang, i gam khantouna bulhul hi jing tahen. Ate a gam lunggel tha, i khelna tha, kilungkhatna kol hilou, soh jing hen. Kilungtona kol hilou, soh jing hen. Bulphu lhun lai cheng, damsot jing hen lang. Chungvangpa aval chihna nasao hen. Mabang hin lhut lou, thangthah khamlou te. Chitin namtin jattin khel lama. Mabang hin lhut lou, khangthah khamlou te. Chitin namtin jattin khel lama. Chitin namtin jattin khel lama. Chul louvin kithang jing hen, mol louvin pha jing hen lang, i gam khantouna bulhul hi jing tahen. Ate a khang lunggel tha, i khelna tha, kilungkhatna kol hilou, soh jing hen. Kilungtona kol hilou, soh jing hen. Hung mun gol le pai nei te ho, silung khat hi, silung khat hi, si tuinu bangsa, lungkhom dil dil tau hite. Nang le kei, kei le nang, tin kikhen pou hite. Nui hiu sa, kei kom ta, kilam to la. Chul louvin kithang jing hen, mol louvin pha jing hen lang, i gam khantouna bulhul hi jing tahen. Ate a khang lunggel tha, i khelna tha, kilungkhatna kol hilou, soh jing hen. Ate a khang lunggel tha, i khelna tha, kilungkhatna kol hilou, soh jing hen. Kilungtona kol hilou, soh jing hen. Soh jing hen. Kipa umin tun abanin introduction and presentation by Secretary Organizing Committee. Pathen in phat pha eipeuvin, phat sot tah in agel lou, in angaito ho, tunin lha subul hithei am tah jeh in amasapen in phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Introduction le presentation ahi toh kilhonin, ana bol jing u hitin. Tunia dinga the first 41 Chandel Chavang Sport 2020 opening ceremony a dinga guest a ana kiminpha Pu T Seithang Haokip, Honorable MDC, 18 Songjang ahin, lungset tah in tunia Pu Chief Guest pan, nei hung dingpi uvin lang, Chairman pan, kipa thilpeh khat neipeh u le kipa um inte. Kipa um e, anina dinga Guest of Honour lai panpiu, Pu Jamlet Khongsai, alias J Khongsai, social worker. Ama hi mipi hon het lou mei thei u ahin, gamla tah Moreh gam a kona hiche Dingpi gam a hung kalsong ahin, adeh in Pu Jamlet na dingin kipana khutbeh avel in neipeh u hite. Chule tuni opening ceremony a dinga functional president a ipanpiu Pu Limkhojam Haokip, Honorable MDC 24 Tolbung. Lungset tah in Pu nangin jong nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Kipa um in, avana tuni lha dinga opening ceremony Chief Host a ipanpiu Pu Ngamkholun Haokip, Chairman, Kuki Chief Association, Khengjoi Block, lungset tah in nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Avana hi tuni lha kipa um tah in ilah uva mi poimo phondoh louva, haimo khat le ni nei uvin, aphat dungjuia hung kiphong ding ahin, hijongle tuni lha dinga ilah uva hung lhahpiu Pu Thangjalen Mate, Inspector Taxation, lungset tah in nang jong mipi masanga nei hung dinpi uvin lang, committee hon ngailut balsahnan thilpeh neo khat kanei nom uvin, lungset tah in nangin hiche nei kisanpeh diuvin kahung tauve. Tuni lha guest of VIP ho introduction ibolnau chu hichan chu hintin, ajoin chairman pan jong ahin seitan, tuchung sports hi koi lamkaina noiya hung kibol a, ahilouleh koi hi ipi ham ti hi ahung kikhom mipi hon jong ihet nom diu katahsan in, hichun keimo le keimo ti tavinge, committee ho hi self introduction hin ti jing katin na kakibol nom uvin, akhatna dingin tuchung sports a dinga organizing committee a chairman a ipanpiu Pu Tongpao Haokip, lungset tah in Pu mipi mu thei dingin malanga nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Dingden u he Pu, cha hung kipu. Anina in vice chairman a ipanpiu Pu Jamkhongam, lungset tah in malanga nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Abanin vice chairman Pu Samuel, Pu Jamkhongam, Pu Samuel, chule Joint Secretary Golhang Benjamin, Finance Secretary a ipanpiu Pu Khailun, Information and Secretary a ipanpiu Golhang Thangkhanlen, lungset tah in mipi mu thei dingin malanga nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Na hin, yung kibat so. Na khut tung tung. Kinung khin bo, na kat bo inte. Mi tam tang di. Abana Art and Culture a ipanpiu Golhang Kakai, chule Golhang Martin. Lungset tah in mipi mu thei dingin nangni jong malanga nei hung dinpi hen le chun kipa um inte. Abana Games and Sports in charge ipopiu Golhang Sasat, Golhang Minlen, chule Pu Seilal, lungset tah in nangho jong mipi mu thei dingin malanga nei hung dinpiu le chun kipa um inte. Games and Sport Department ho lungset tah in mipi mu thei ding na khut hin dom bo. Kiding helmet bun min min ahe thei te he. Abana Light and Sound, hihen na ahilou le adanga moi pupiu, Gollhang Thangcha hin, chule Gollhang David Seiminlal, nangni jong mipi mu thei dingin, malanga nakhut hung jah hon le chun kipa um inte. Abana dinga, tuchung program a dinga, advisor lai panpiu, Pu Jamkholen ahin, chule Pu Khupmang hin, nangni jong lungset tah a malanga neihung dinpi diuvin temna kahin nei e. Hiche kah chu, kei hi kahile, Pu Mangneo kahin, committee a dinga secretary kahi e. Tuni la hi neokhat kakikim jep naipouvin, bu neh phat kakilhau le neokhat kaboi jou hin hethem uvin lang. Tuni la dinga malanga hung ding ho, amaho jal a hi tuchung program hi tunia pan thei a imu e ti hi, avel a mipi ho koma kahin hetsah hin tin. Lungset tah in committee ho le advisor ho jousen mipin avel a mu theina dingin nakhut jet lam cheh u, mipi ho welcome na toh komin khut jet lam cheh tung ute. Kakipah uve, introduction le presentation phat chu hichan chu tante. Tun abanin speech from Chief Host. Tuni hitobang akhatvei channa hinalai, sa le langa hung kalson, nu le pa, gol le paite ho, chate ho, nabonchauvin, tunia hung kalson ho jouse, gamkai Chief Mission ho, thalhengin, nabonchauvin chibai kahin bol soh kei e. Kipa umtah, Pathen thun mun khat in ivet ahile, leiset a mihem a dinga nikho khat golnop kibol pa hi mihem a dinga damtheina ahi ati e. Hijeh chun tuni hin kagel in ahile, alungsung kipah lou jouse jong tuni hin kipah inte ti kagingchai. Hijeh chun sopite ho, lapi in sahpeh u. Nungah gollhang hon, artist hon ahin sah u chu ipi nageldoh uvam? Kilungtona hihen, kilungkhatna hihen ati e. Kilungtona le kilungkhatna. Chavang Sport tuchung hin poroh ho jong hi, tuni hin ahin poroh ho, lunggel in sepkhom ho jouse, Pathen in nahinkho u, Pathen in phatthei naboh u hen kati e. Hoitah tah a gelkup chat ahile, phat masa laiya hinkho ina man ho, tuna iman ho hi igel ahile, lhiso le kaka um thei tah ahi ne. Hijeh chun tuni tunga hi ilungthim uva, khat le khat kilungsetna kut ihisah uva, khat le khat kingailutna, khat le khat kihettona, i function u ihisah diu hi katem nom in ahi. Hijeh chun tunia hi kichai lou hela, lamkai hon jong, tuni a khat ni hin toh kilhon a hi, aban aban a, achepi nadiuvin jong, amaho jong tuni hin Chief Mission thakhel in keima chairman hina in temna kanei nalai in ahi. Hijeh chun hiche chunga pan hin la ho jouse jong, tuni keu hilouvin akit jongle pan la kit dingin kigel u hite kati ahi. Aban le mipi hung kikhom ho jouse jong nabonchauvin, akit teng jongle hitobanga lamkai hon ahin gon teng jongle, tunia sangin lolhing jep in kigong ute ti kasei nom in ahi. Tu chunga hi i kut man u, i support bol u hi, talahna le eltelna ibol lou diu ahi. La hung kisah teng le, ken kadei chu, hilang side le hilang side a vang idei chan in lam u ta kati e. Hilai a hi ilam uva ahile, hilai a video kibol pa hi, hiche anel thei jep pon ahi. Hijeh chun, chule, kasei nom be khat chu, tu chunga hitobanga thil ibol ho hi, ikichat lou diu ahi. Ipi jeh ham tia ahile, sum tamtah lut jongle, ape ding ham nai kati ahi kei hin. Tuna ipi bol a eiho, phat hop tho tah a iman lou diu ahi, anopna thei chan a iman diu ahi. Nilhah seh jongle phatah keicha phat naman diu ahi. Hijeh chun, sum le pai jong, neng dia ijah diu ahi. 25, 24, 26 ni le, a recoup ding aum nai kati hi kei hin. Hia chu ilungneo lou diu ahi kati hi. Tunia koimacha so ngailou, a recoup ding khat gamsunga minister kinei hi. Hia chu hiche ho hi kichat lou diu ahi. Lamkai pipu hon jong najo lou le a recoup ding chu keiho MLA pa, minister pa kano diu, kabolsah diu ahi. Hia chu nakichat lou ding lamkai ho. Hitobang lunggel nanei ho hi, nalungthim u hi Pathen in thu asei ham ti hi ken kagel ahi. Hia chu nam langa lamkai hon jong hitobang lunggel nanei ho hi kagel a kahile, nam sunga kineppi hi nachung chona, tuni hin kineppi sangchonna ahi ti kaphongdoh in ahi. Hijeh chun keiman tuna hi kaloi ho koma chu tuni hi ipi jongle chief host a kapan ding ahijeh chun, ibonchauvin tunin kikimu te kati ahin. Ahivangin kei hi gamtina kalhah vangin mi tamtah hi lhao nomlou tamtah aumin ahi. Hijongle tunia hi kakipana neocha kahin phon hin tin, ipi hijongle thusei lasah kicha hih uvin naote ho. Support jong nomtah in bol uvin, akina vang um hih uvin, thusei kingai uvin. Hijeh chun i support bol ba ikina u le, anung le i support bol u chu atam ji in ahi. Hijeh chun khat le khat lunggel kingaito, ikitosot to diu ahi. Hiche chu ken kadeipi pen ahi ne. Hijeh chun ipi hijongle pontho tah in pang uvin lang, lamkai ho kicha hih uvin, sum adip ding aum nai. Nata nomlou le keihon kata diu ahi ti chu kaseidoh nom e. Tuna keima chief host hina a chu houlim kaneina chu chan chu chai tang kakipah. Speech from Functional President. Tuni nilhah a Functional President a eihung panpi u Pu Limkhojam Haokip, Honorable MDC 24 Torbung ADCC. Nabonchauvin kakipana le kajanau chibai kahin bol uve. Kipa um lheh jengin, kei jong ima hijongleng, committee hon hitobanga, hitobang panmun loupi tah eihin peh uva, hitobanga chanpha, functional president dinmun hin peh jal un. Amasan committee ho chunga kipana thu sim joulou kahin phong masan ahi. Kei sei ding hi functional khat hina. Kahin sei ding hi kipa thu tong hi kahin sei ahile, phat chu kichai pepi ding ahin. Hijeh chun u le nao, sopite ho, tulai tah tukum hi ihet phah lou helou. Hitobanga vangsetna thi le metna huda igel phah lou helou vannoiya. Hitobang COVID-19 ahung lhun a, phai gam a, ahilou ahile city lah, khopi lah, hitobang chamlhetna um theilou lah eihon, Chandel District hop sunga, Chandel District Chavang Kut um thei jongle, Chavang Kut tobang a loupi tah eihon, hitobanga kichep gol lou, Chavang Golset, Chavang Sport loupi tah iman thei ho hi ivangpha hiuvin. Hichun, hitobanga phat loupi mu thei jiuvin Pa Pathen jong thangvahna ipeuvin ahi. Masapen in tu chunga function lolhin dinga, Chavang Sports lolhin dinga hung kal, hitobanga tohgon nei ho, Games and Sports Committee ho, adeh den committee ho hi pachat um mama in, committee ho jouse, chule advisor ho chunga kipa thu kahin phongin, kum kit lha kit jongle hitobanga hi pontho tah a hung pang dingin, temna le kipa thu sangtah kahin nei ahi. Abanin, akibol kitong jouse hi, inam sepai ho umlou ahile, imacha kitup theilou ahin, eimol eimol kilamkai thei pouvin, inam sepai nei uva, agam agam a kanam sepai nei uva, Hitabang a hiche gamkol uva jong, nam sepai ho thahatna le, amaho venbitna jal a hitabang hi kitup tah a chelhah thei jeh un jong, amaho chunga kipa thu sim jong loi khom uvin, amaho pontho tah phat tina, kum kit jong pen la jing dingin temna nei uvin ahi. Ahivangin personal a kahin sei dam lel in, kipa um tah chu Pu Thangdalet Mate, Income Tax Officer, kei la kapu ahin, kapu pangel ahin, ama jong hi ilah uva lha thei dinga um jin, lungmon umin, kipa umin, achom pen jong ama Income Tax Officer hina, kineosah tah ama jong officer hina, pumpuma ilah uva thanom tah a, keiho subulhit thei dinga, eilhahpi thei jeh uva chun kipa thu kahin sei ahi. Chule, Pu Jamlet Khongsai, mo dia pen ahung pa jong hi kipapi lou thei hipon, hichun Pu Jamlet Khongsai jong, hitabang a eiho gamkai ngailut a, committee hon akona damsel a hung thei jeh in, Pu Jamlet Khongsai chunga kipa thu kahin sei ahi. Ahivangin, haosa jouse hin, haosa pen la thei chan pen lah uva, haosa ho hin, chule, ho lamkai ho hin, hitabang a pen la, hitia chun jouse chun kipa thu sei ding ahi. Chule, la tamtah in semdoh, Pu Seimang hung dim, hung hi ho gamsunga peng ahin, achom dang ma hung geldoh lou, min pha lou thei ahi lou jeh in, ama jong kahin min pha in, Pu Seimang hung dim ama jong hi, la tamtah in semdoh a, ala sem pangel jong, ajou kisou sou chu ama sem ahin, damsel a ilah uva, achenna gam a hung tuna, eiho function lolhin thei dinga, Pu Seimang hung dim ama jong kalson thei jeh in, ama chun kipa thu, mipi thakhel in, kipa thu sim jou lou kahin phong kit ahi. Artist ho jouse jong, kin kho tam jongle, artist ho jouse jong chun damsel a, kipa thanom tah a, keiho Jingpi gam a, hahsa tah a hung, neilhahpi thei jeh un artist ho jouse jong kipa thu sim jou kahin phong ahi. Sound le light langa, ijakai in boipi ho jouse jong, kipa thu sim jou kahin phong kit ahi. Chule club jouse a, seilou masa club jouse a, club a hung kalson jouse jong hi, hahsatna nei tamtah um ding ahin. Ala thanopna lampi nan jo a, thanom tah a club lamkai jouse hung vaibol a, club a, akho kho a, jale ju club jouse jong, gam a, hiche function lolhin dinga hung kalson hijeh uvin, chung cheh uva club jouse chu kipa thu kahin phong ahi. Keiman kahin seinom chu ahile, games and spirits, themcha kaseinom in, kangah pei pei ding tan. Ahithei ahile, chu chunga kichepnau hi, kinahna le kiphunna hilouvin, chate ho, naote ho, ahithei ahile, bol lui lai bol peh banga, ki-un suh a, bohnou suh a kisuh hilouvin, tulai a hi, vannoi khantou toh kilhonin, club jouse a kalson, nungah gol ho jousen, thepna, koi kho chu thep am, koi club chu thep am ti hi kive ding ahin. Solsin bol ahilou ahile, dan dihlouva, til lai, gol lui lai bol peh a, football hin peh ding ho chu, apet peh a red card namu ding ti chu ihet bang uvin, hiche chu red card mu ding mi deldoh ding chu ihet ding u, ahithei ahile, koi chun best player kamu dem ti chu ikiham bol uva, discipline lang ihatsah uva, koi kho, koi club chu them pen ahilou ahile, kipaman san dem ti chu ibol ding u, ki-utna le isuhkhahna ti ho hi, tulai che talou hi chun, athempa chu koi hidem ti chu, athempa chu hilou, athemlou thempa hiding chu, iha gel diu vin jong tina inei ding ahi. Chuteng le, malam jousea kilungset angaiyin, lam lamkai hon asei jongle ingai ding u. Chule, committee hon asei jongle ingai ding u. Haosa upa in asei jongle, KSO in asei jongle, CSO lam koi chong le lamkai khentouna ding le kilungkhatna dinga lamkai jousen thu ahin sei hi, mipi changin init uva ahile, line jong sei ma jouse chu ngai, khentouna hung ding ahi. Hichun lamkai thusei jongle ingai lou uva ahile khentouna chu hung thei lou ding. Hichun ima jouse kilungkhat angaiyin, kilungkhat a, kithatoh a, chekhom hi galjot ahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Hichun thu tampi kahin seidoh tan, gol le pai hon aseidoh tampi ahi, hichun hichan in chan kati. Mo, ti kham kham chu pia mo to jong ahi thei nan jongle, functional hina chu themkhat hi welcome speech jong chu sei sao lou khat a koi a chu, kipa thu hahsa kasei ding hi, kei kin hi ti dan a kahin kila a, kipa thu hi kageldoh chan kahin sei hin, chule kigeldoh lou, koi tabang min pha na kilom, kamin pha lou mai jongle, abonchan, ama jouse chu, kipapi soh kei ve ti hi gel leng, keiman seinom chu hichan hen lang, Chavang Sport hi akum seh dingin Pathen phattheiboh chang hen lang, lamkai jouse jong Pathen phattheiboh hen lang, club jouse a hung kalsuan, nungah gollhang jouse jong Pathen phattheiboh chang hen lang, Pathen in gamsung damsot sah tahen, kakipah e. Tun lamkai ho, themcha jongle, hiche hi, ila pi vel lang, pu ti, cha, kom te, pu ti nen. Pu Limjam in dangka 30000 ahin pe. Chukit le, aja lamkai hon sei jong chu, tuang kiging man lou ngen kiti jeh chun, nam lamkai ha, committee advisor hon sei jong chu, khonung le, on le pi le thei phat, ama nang kipe thotho ding ahin, avat ijakai chu, lungkham hih uvin. Avat jouse tuh dinga hi, guest ho kam thotho ti chu, lunglen tah a kichep diu, lunglen tah a kivaihop diu va. Avat ijakai jongle lunggim lou dinga kahin phondoh ahi. Bye. Tun, abanin kou kit tau hitin, speech from guest of honor, Pu Jamlet Khongsai, social worker. Kei hi Moreh a um kahin, J Khongsai kahin, Jamlet Khongsai kahi. Ahinla, kaga seinom chu Moreh nahung teng uleh, kamin nasei uva le koiman hetlou ding, Khongsai natiu le het diu ahi. Ijeh inem itile, ka title ka popular sah thu ahibou ve. Hilai lhang hi kapen a pat a khatvei jong kahung khah lou ve. Tunia kaga seinom chu news media a Zopi Naga Girl kiti le, tuni kahung na Zopi kati le, katimul kilip e na. Ahivangin Pu Khupmang kei dinga kasungpengpa nam organization hijongle katupa in hiche lai eipui tin, tuni hung kikouna lou hi kaga seinom chu kathupi kasei masangin, asot ding apal le, ngainom hih jongle chu lungset tah a nei ngaipi diuva katem nahi ve. Tuni ikikou lou no chu 41, 42 chandel thakhat hi ve na. Ahinla ikihe pouve. Moreh a nahung teng uleh hahsat genthei natho teng uleh, Khongsai or Jamkholet or ahilouleh J Khongsai tia nahin hol teng uleh, everywhere welcome ahi. Anina kaga seinom chu tunia hi Pu Khupmang, Pu Tilthang, Pu Kennedy Haokip, amaho thumin namphu ahilouleh request a eikou uva kahung thu ahi. Ahi, ngailut, lungset, Bible a jong ivet u chu lungset ngailut na, achungnung pen ngailut ahi. ngailutna jal a hung kalson kahin, kapehna patna kahung khah louna gam ahi. Nimu dau jong lou chun kahung tan, nimu nom lou kahung tan, nalungset navet dau jong kahung tai, lungnom mo hih uvin sopite ho. Thisan jal a, Christa jal a thakhat ihi bouve. Kamasanga hung pengpa, kamasanga hung dingpa chu Pu MDC pu hin, kei hi MDC jong kahipu, ima jong kahipon. Ahin, mi koma seison lou dinga, hilang pu organization ho dinga solchah Paul kahi. Solchah Paul kahi bouve. Amahon ithamo man uva kahin jeh a kahung thui uve tunai. Ahin ivet da lheh jongle kahin tah jeh a chu kahung thui ahi o. Hichun tunia kaga seinom chu kei jong sportman kahin. Tua ka oipu thu hin, hilai lentoh lai hin kilhei teng lou le kaphah lou mai thei, eivang goal kakhum thotho ding. Ahinla kaseinom chu, leiset goal kitet kitet ahi, i district sung le state sung meimei hilouvin, tua aneo pen a kasei dinga ISL beh a player khat beh hiute. I will challenge all the player to become an ISL player. Nanop nauvam? Nanop lou uva le, hilai a khosunga, Sehao khosunga nakichai diu ahitai. Your life will finish in the Sehao khosung. Hia chu kakeng vei het bong tam, Moreh ground a khu ahivang koiman het lou. Atui le mot khat bou kipe e. Cup kalah niu le ju toh kadon u, kalal niu lou ju toh kadon u. Ahivanga tua hi computer age ahi dunga chu khangtou vin, kikhang le vin, kikhang uvin. Ahinla tunia Sehao khang sunga dinga phatchomna kasei them poi. I nampiu, i insung u, i organization un, thunung uvin. Thunun, nungaite, thungaite, chate chu ana lo e poi, Ephesia bung 6 chang 1 in asei e na. Chate ho, Pakai nanu napa thunung un, nanampi thunung un nung un ti e. Pu Kennedy le Pu Khupmang le Pu TT mina kahin tem nei ve. Amaho mi mol lheh jongle, mi thei lheh jongle, hol hih uvin. Ahinla, naphatchom jing bou kihol uvin. Hilai a force naman a goal nakhum a, akan napoi. ISL ham, ISL ham, ahilou le, CC min ham kana player namu teng le. Goal nakhum le namin hung che ding na. Kei jong, Tengnoupal District a TFA, District Football Association a President sa kahin, kapuiyin ikhangtou pouve. Kukite ipi a khantou pen uvam, nahet uvam, player ho. Ijo le ju, ijo lou le ju. Dih na. Adih le, let us finish ju. Jan la WhatsApp a kavet ju, pastor khat asei khat, gasei doh nge. Vohchan jong ju adon in, nahon jong vohchan a in anen, nahon ju nadon uve ti. Eiho hi, goal ijo jong le ju, ido lou jong le ju ahiuve na. Hichu peilhah ute kati e, khangtou ute kati na ahi. Ahinla, thu tamtah isei le anom pon, tuni lha hi sopite, ka u ka naote ho. Kilungset utin, kingailu utin, tuni lha la khat request kabol nom e. Neimate, program committee hon naphatsah u le. Neimaten, upa, sorry, neumate, abil kitan jongle ti, tulai ho hin na. Neumate ama le, lungset tah in, abil kitan jongle ati khu. Tulai jouse igot khah u ahi. Kei jong mi jong. Adeh dia, gahet dinga hilang lhanga, 41 lhanga, isopiu, thingnoi mi lamkai ho agot khah ding ahi. Abil kitan kitan lou le, ahin chief guest ahin, functional president in, chief host ahin, kaja louna ahipon, mipite kaja louna ahipon, nei ngaidam in lang. My favorite song na. Neomaten abil kitan le kitan lou ati hi. Tulai mi kihe thei talou hi. Kei jong kakihe tapoi. Koi jong kihe tapoi. Adeh deh nampi lamkai ho kihe tapoi. Hichun, hiche kasei akichaina toh kitoh in, ken jong tuni lha vang, kei hi date 13 ni a pat a Moreh a pat a hung kondoh kahitai, hilai function man dinga hi. Tuni 16 ni a kahung lhun vang ahi. Ahinla, tuni a kahin poh khamkham kilah uvin tin, khonunga kapeh them lou le kapeh be ding ahin, program committee hon nopmo sah hih uvin lang, lakh khat dinga kakitep ahin, tuni a kahin poh khamkham kapeh ding ahi. O! Ahi chun, nopmo sah hih uvin program committee hon hung lahpeh in lang. Kipa me. Tuni lha dinga Chief Guest, Pu Seithang Haokip, Honorable MDC 18 Songjang ADCC. Ama phat chu hin kilah tele kipa um inte. Nu isah nau ahi mo. Phat chomcha khat kanei ding ahin. Mipi ho jouse nung kagel a ahile, kamu soh kei in, hijeh chun, ken jong tamtah kahin sei lou ding ahi. Amasapen in, tuni lha a khatvei lhinna, 41 Chandel, Chavang Sport iman nauva, tuni opening ceremony a, guest langa hung kalsong ho, amin cheng kipa jou te hijongle, chule organizing committee henlang, Kuki Chief Association, Chandel, chule Khengjoi Block a henlang, tu chunga a club, akho khoa nunga gola hung kal ho jouse, hung kalsong ho jouse, kangailutna le kajana salam kahin pe masa e. Chonse le jong leu hen Pathen chate ahiuvin jingkah nilhah a taona iman u hin, aphat dungjuiyin chomcha khat kimangcha taliu hitin. Anom in kipa um in tuni hin itobang igamsung uva tumasanga neichepi jiu chun akum sen Chavang Kut henlang, golnop dangdang le neichepi uvin, tukum sung imacha nache thei tapoi. Hijeng toh jongle, gamsunga lamkai, lunggel thei ho, CSO lang hihenlang, chule, gamsunga organize lang lamkai ho jongle, ahin gel uva tu chunga itobang sport ho iman thei ho hi kipapi um mama in, chung chuna jong, keima ima sei thei ta hijongleng, tunia opening ceremony a chief guest ahin kouna chung uva, amaho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tu chunga point khat point ni kahin sei nom chu adang ahipon, kei masanga member pu henlang, chule sopi pau, kanaopa, J. Khongsai jong ahin seitan, sports lam, kichep lam ti hi, eiho hin, igam uva hin, tumasang in jong, D. Zeliangbung a, nasatah in ball lhoh la ikipeh to uve. Anom lheh in aphan, tu chung in jong, hilai mun a hi hung kisukhom kit tauvin. Tu chunga, ahung ho jouse chunga, ngailutna le temna kanei nom chu, ibol u itoh jouseu hi, aga nei ding hin, imakho uva ding hin, chepi leu hen ti hi, tunia ahung kalsong club ho jouse chunga temna kanei nom in ahi. Number 2 na chu, ahung kigong program ho hi abai ahipon. Tunia khosung mi ho, agimnau le, aboinau le, committee ho, aboinau hi, khonunga, tu chunga ahung kichem lai, mi khat mi ni beh in, ga sodohna inei thei lou uva le, tu chunga, ithagimnau, isum leunau, iboinau jouse hi, panna bei hi ding jeh chun, u le nao chate ho jouse, M. Pauneo in, tohna nei sang jiuvin khangtou dom lom ute ti chu geldoh uvitin tunia hi, eiho, adeh dia 41 Chandel, tu chunga hi, jat dang, u dang, nao dang jaolou, eimi chilchep, ahin ti ahi jeh a chu, hiva hi tu chunga hi, discipline henlang, chule umdan, toudan, kichep dan hijongle, phatah a, itobang ham ti hi lamkai hon ahin vet diu kagingchan. Hijeh chun, ga sodohna teitei ding hin, tu chung sport u hi, mona hilou dingin, ga neina dingin, ngaito cheh ute ti tuni hin, lamkai upa ho, chule ahung kichem ding ho jouse chunga, temnomna kanei in, tuni la hi first night program ahi nalaiyin, i umdan u hi farewell lang toh kilou gu uvin. Jinga pen a khu kichep golset in bol diu ahitan, la jat so hen lang ipi jongle, amaho thu thu dungjuia chu hung chal diu ahi jeh chun, i kikhen lam teng ule, tuna kimuto uva, anop banga hi kikhen phau jongle, kipah tah a i kikhen theina diuvin, lunga gollhang club ho jouse temnomna kanei in ahi. Tamtah seiphong kating, kaseinom chu chan chu hintin, hijeh chun tun, club ho jouse akho kho ho chu, chombeh in pehlut, thilpeh nomna jong kanei in hi, nom in hijongle, kinei jou tapon, tu chunga nangho diuva ma hintin, amasapen in organizing committee ho, hung uvin lang tu chunga, hilai muna imanchah ding u, volleyball, chule football, neo kanpu in, hiti chu committee ho khat na, amasapen in pedohna nei ta ding kate. Chubana, tu chung hi first time, akhatvei lhinna ahi nalai in, committee ho jong boi ding, lunggel lamkai ho jouse hahsa ding ahin. Eiho eimite hin, na itoh jouse u hi, ikimapat pouvin, apatpat na fund drive ibol jiuvin. Apoi mama nahi, koi kho, hoilai jong hiche ichepi na khen u ahin. Hijeh chun ken jong tu chung hin, pehnomna, kithopi nomna tamtah chu kanei nom hijongle, tu chung hin, kapoh kham kham kanpeh ding ahi. Tu chunga hi atam alhom kahepon, organizing committee le tuna club ho hung kalsong ho jouse, avat apa amahon jong nan vetchuipi diu ahi toh kilhonna chu, dangka lakh 2 kithopina kanpeh ding ahi ne. Hiti chu kei speech chaina hintin, speech kachaina toh kilhon in, abanin artist tuni la a, abana hung lou la ho vang kahepon, ahung ho jouse chu kachate ngen ngen nahiuvin, hilai a lungset tah a hung ningdoh ta diu. Artist ho, artist ho. Hello, hello, hello. Khut beng u te le. Hello. Ikikhop teng ule, mi jousen ball ipeh thei pouvin, mi jousen la kisa thei pon. Lasa ding jong hin, committee hon hahsa tah a akou u ahin, tu chunga chate hon, hilai a hung kha jong um ding, hung kha lou lai jong um ding u ahin. Tua jong hi en le lou lai jong um tei diu ahin. Hijongle, gam le nam ngailutna jal a kile thoh uva, nahung kalsong uva, hiva nunao chapang ho, angainom u, angaichat u lasah chu, Pathen in talent jat chom chom eipeh u ahi jeh a chu, nahon jong Pathen in talent napeh nau chu lasah theina ahi jeh chun, mipi ho ipi ti lungmonna le helna peh thei dem ti chu, chate ho naote ho phatah a kichai toh kapen lahpi ding kahin tem nom in ahi. Hiche toh kilhon chun kei speech achaina toh kilhon in, katunu Neumate in Thangjing mol a ti chu in sahpeh uvin tin, hiti chu kei speech akichaina toh, achaina toh kilhon hin tin, kasei lhing le lou ma jongle neina suhpeh lhitpeh uvin lang, isei khah ho chunga imalam uva dingin khantou machalnan nei tauhen, Pa Pathen phatthei boh peh tahen, kakipah e. Hi games and sports jinga kichem ding ihi jeh uvin chun, chomcha games and sports langa kona seinom phat chomcha hung kilhan tin, amaho hung kichai chai teng le, khonei tia kona cultural dance, vetnom umtah cultural dance jong chu ina vet lhah diu. Cultural dance hung kichai chai teng le, khonei tia kona request ahung kit in, hiche chu tuchung sports uva ilapiu chu request hung kibol kit in, Pu L.S. Mangboi Lhungdim in ana sem. Hiche chu ngaitah a ahin sah teng uleh, a stage langa hi guest ho jouse, chule committee ho, adang dang langa hi lam ding, khoneite jouse, amasanga hilai hung lam ding, chuteng le youth club ahung jouse, i um umnauva ilam diuva jong kahin hetsah ahi. Chuchu hin tin, tuin games and sports langa mopo ho chu phat pe tau hite. Enjoy chu fixture bol, football a chu abon in bol soh tauvin, lamkai jouse toh ina lo tauvin, jing opening day match ho chu, jinga hi match hi jingkah pung 7 le kipan ding, jinga hi football match hi match get chi la ding hi na. Hiche hi tua hi kan sim lhah ding, ol le chulai a khu, a side a jong hi photo na nei kikap doh thei diu hi. First match a kichem ding KMT Sihao versus T Phaicham. Anina a kichem ding PMT Lonpi versus S Lamphei. Athumna a kichem ding NSYC New Songjang versus KMYC B, sorry, A. Khatvei chan na Chandel District, Chavang Sport. Chavang Sport. Ahung thong hung tan, Sihao bang leng tola. Zil le vei, akunin, ngailut phei pung sun khomin. Ate a khang sumai kigong khom ta. Chun louvin kithang jing hen, mol louvin pha jing hen lang. I gam khantouna bul hung hi jing tahen. Ate a khang lunggel tha, i khelna tha. I lungkhamna koni lou, soh jing hen. I lungtona koni lou, soh jing hen. Bulphu lhun lai cheng, damsot jing hen lang. Chungmangpa aval chihnan masau hen. Mabang hin lhun o, thangthah khanglou te. Chitin namtin jattin khel lama. Mabang hin lhun o, khangthah khanglou te. Chitin namtin jattin khel lama. Chitin namtin jattin khel lama. Chun louvin kithang jing hen, Nang lunggel tha, ikhelna tha. Kilungkhatna bol hino, sosing hen. Kilungtona bol hino, sosing hen. Hung mun gol le pai neite ho, silung khat ni, silung khat ni, situinu bangsa, lungkhom dildil tau hite. Nang le kei, kei le nang, tin kikhen pou hite. Nui hiusa, thei khom tau, tilam tola. Sun louvin kithang jing hen, mol louvin pha jing hen lang, igam khantouna bul hung hi jing tahen. Ate a khang lunggel tha, ikhelna tha. Kilungkhatna bol hino, sosing hen. Ate a khang lunggel tha, ikhelna tha. Kilungkhatna bol hino, sosing hen. Kilungtona bol hino, sosing hen. Sosing hen. Abanin chal pei tau hitin, word of thanks, Vice Chairman, Pu Samuel chu ikou tauve. Tuni la a opening ceremony ibol nauva, chule akikou ho, chief guest ahin, functional president ahin, guest of honor ahin, chule akhoa hung kalson club member ho jouse nahiuvin. Chule khoneite nahiuvin, nachung uva organizing committee in kipa thu kahin seiuvin, tun la a nomtah a phat chomcha jalen khomna inei na chung uva kipa thu jong seiuvin, chule jinga kimanchahna ding jong umin, chuchung chona chun lai hi tarik 18 le kang sem diu ahi tin, jing le thai kah a khu chomcha khat hi ahina thei thei a kiman diu ti toh, welcome speech hin nang closing hi jong le kan sei e. Chuchu na kinep lal lou diu. Chujongle sa jong aneng e, sum jong aneng e. Abana khat chu kisei da tante. Chukah chu kipa thu a kan sei in tin, sei khel em le kingaidam te, ka kipah chan chu tante. Tun closing prayer, Secretary Sehao Baptist Church chu ikou tauve. Ka program u boina jat chom chom um lou a tah jong kilhadoh thei ta dinga damna neipeh jeh uvin ka kipah, phat masang nangma kahin thangvah ding kahi. Hichun jing nikho teng le program jat chom chom kanei uvin. Hiti ho jouse jong hi nangma mapuina ka ngaichat lai ahi. Jakai jouse nangman neipanpi uvin tia hijeh a hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina mihenga ka tao u ahi. Amen. Player ho, inspection, checking hung kichai chai le. Guest ho hin, player ho inspection toh, goal toss toh, amaho chu, inspection ready hintin, aban le, chuban le chun formally play chu kipan ding tai. The first 41 Chandel Chavang Sport, tuni keima T. Seithang Haokip, 18 Soujang ADC member in thinsuna le hondohna kanei in, hiche Sehao Vangkho, Khengloi Subdivision mun ahi. Pa Pathen in achai tokah in, la boina umlou hel in chamtah in sport hi kichai tahen. Justin, Justin. Gate. Hi, everything. How are you to find out? Hi, everything. Neo ka advertise ka bula pa. Bul ka in kita u. Chalo ka hi on jale mi mut. Cha, lu bong pa hi ka. Cha, lon pi mi la ka ta. Hang tu le lut ta. Chi mu lo ri ho kan na. Yo. One is gonna be. Slow mo ke a changa. Emergency 9. Emergency 9. Pass, guys, pass, guys, down. This is